Bueno amigos, tenemos esta secadora de la marca Whirlpool. Vamos a ver qué es lo que tiene. Bueno, solamente hace un poco de ruido al momento de estar centrifugando. Vamos a ver. El igniter se ve que está prendiendo. Vamos a ver. Vamos a ver a través de esta ventana. A ver si está prendiendo pues lo que hace que enciende el gas, ¿verdad? Vamos a ver. Prendamos la máquina. Ahí está, pues bueno, tenemos el igniter prendiendo. Esto quiere decir que los componentes eléctricos están bien, termostatos, bobinas y todo eso, ¿ok? Pudiera fallar ya una vez en funcionamiento, pero eso ya lo dejamos hasta el final, ya que hagamos la prueba con el gas. Pero por lo pronto tenemos solamente el ruido y de lo demás se mira muy bien. Entonces, para destapar vamos a quitar estos dos tornillos. Levantamos la tapadera con un desarmador y quitamos dos tornillos 8 milímetros y levantamos todo. También una de las fallas de esta secadora pudo haber sido la falta de mantenimiento. Vean nada más. Se ve que las personas pues realmente no le daban su servicio, ¿verdad? Ni la limpiaban muy seguido. También eso puede afectar el funcionamiento de la secadora. Ahora sí levantamos. Ya una vez que levantamos la tapadera, pues quitamos dos tornillos 8 milímetros. Uno, dos, y desconectamos el switch. Y pues procedemos a quitar la tapadera de enfrente. Bueno, ya que desarmamos todo, pues solamente se jala esta tapadera. Así. A ver, vamos a ver qué tenemos aquí. Tenemos unas cuantas monedas que nos dejaron ahí de propina. De este lado tenemos más. Quitemos el tensionador de la correa. Muy sencillo realmente en esta secadora. Y jalamos todo. Ok, a ver qué tenemos aquí. ¿Dónde está la falla? Ahí está la falla. Este solamente se quita y se lubrica. Se le da una limpiada a la secadora. Y pues procedemos a reparar solamente. Vamos a ver. Bueno, vamos a reemplazar esta pieza. Hay que tener cuidado con esto. Okay. Y solamente se quita el segurito este. A veces ya están rotos, se puede reemplazar sin ningún problema. Y esta es la falla principal. Este rodillo se dañó, este valero o rodamiento, como sea que le llamen. Hay que limpiar muy bien ahí, lubricamos y ponemos uno nuevo. Se aplica un poquito de aceite lubricante y se limpia solamente, ¿ok? Realmente pues esto no tiene mucha ciencia. Y ya se pone en la parte de grasa. En este caso no podemos poner grasa porque la grasa se va a llenar de polvo. Y el aceite trabaja bien, realmente. Hay que limpiarle después, le voy a limpiar. Ahorita por lo pronto ya esto se queda así. Voy a armar porque necesito ver si esto va a quedar bien. En ocasiones, amigos, yo no limpio las máquinas porque pues cuando son trabajos donde el cliente me dice que pues la cosa es rápida, pues bueno. O en ocasiones no traigo yo la herramienta como la aspiradora. Y pues ahí ya cambia la historia, ¿verdad? Pero si no se pide el servicio de limpieza, solamente se limpia por encima, pero no a profundidad. Así es que eso hay que saber. Uno debe de cobrar por la limpieza también, ¿no? Eso es aparte.
Ahora procedamos a hacer lo mismo con este, solamente lo vamos a quitar, lo vamos a limpiar, lo vamos a lubricar, porque este no está dañado. Y terminamos con esto. Pues ya tenemos la secadora ya lista. Como repito, no la voy a limpiar ahorita por dentro porque no traigo la aspiradora. Aparte no se está pagando por el servicio de limpieza, ¿ok? Solamente se le limpia por encima. Muchas personas piensan que hay que limpiarle a profundidad. Y pues si no se paga por la limpieza, nosotros hacemos solamente una limpieza con la mano. Y lo demás queda igual, así es que no le afecta nada al funcionamiento de la máquina. Así es que sigamos con el resto de la reparación. Vamos, ya es hora de meter el tambor. Pueden meter el tambor solo, con la correa o como sea. Ok, nos tiene que quedar así, derechito. Ahora sí hay que meter la correa. Y ponemos el tensionador. Este tensionador no trae polea, así es. Este tensionador no lleva aceite, no lleva nada, así es que no se preocupen. Vamos a ponerlo aquí. Ahí está. Vean más o menos la posición del tensionador, ok. Estoy metiendo la correa por este lado, por enfrente y luego por el medio. Y ya engancho ahí. Ahí queda bien. Ya nomás le damos unas vueltas a esto para que se anivele la correa a la banda. Y ya ponemos su tapadera, así como la quitamos. Ya que pusimos los dos tornillos, ponemos el seguro de la tapa, perdón. Switch. Y cerramos. En este caso, amigos, le falta una de las aletas a la tina. Luego la voy a conseguir y se la voy a poner, pero por lo pronto pues ahí está. Ahí nos quedó la máquina ya. Realmente fue una reparación sencilla, lo que le falta es la limpieza. Ya después se la vamos a hacer con más cuidado, ya que consiga la aleta que le falta. Pues ahí está, saludos y nos vemos para el próximo.